murumva radiyo ijwi rya amerika ivugira washington dc mu kinyarwanda no mu kirundi mwaramutse neza nshuti duteze amatwi muri kumwe nange eugene ya mukankusi uyoboye ibiganiro byo muri iki gitondo urukiko rukuru mu rwanda ejo rwateye utwatsi ikirego cy’umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi bernard nganda cyasabaga kumuhanaguraho ubusembwa kugira ngo abashe guhatana mu matora y'umukuru w'igihugu ateganyijwe uyu mwaka si nijya ko ushobora kubona icyemezo cyiza kivuye ku bucamanza bw'u rwanda wabonye ko rwose ntigeze amahagera kubera ko n'ubundi narinzi ikizava nuriya rubanza nkuko narubonye ku itariki ya cumi uyu ni benaline ntaganda washinzwe ishyaka ps imberakuri perezida wa leta zunze ubumwe za amerika joe biden ejo ku kabiri yatangaje ko ubushinwa bukoresha ubumamyi aho guhatana mu buryo bunyuze mu mategeko mu bijyanye n'ubucuruzi naho perezida wa ikirere burodimiris de kuri uyu wa kabiri yasabye ibihugu byo mu murengezuba bw'isi bishyigikiye igihugu cye kwihutira kugiha intwaro mu gihe ubu uri bwakajije umurego mu majyaruguru y'uburasirazuba bwa ikirere ntimujye kure rero ya radiyo yanyu duhere ku makuru avugwa hirya no hino ku isi mugezwaho na fide nyongabo urakoze jenny amakuru yo hirya no hino kw'isi tubafitiye umunyamabanga mukuru w'ishirahamwe mpuzamakungu onu antonio guteres ejo ku munsi wa kabiri atangaje ko ababajwe bikomeye n'ibitero bitera vyiyongera vy'igisirikare ca israyeli mu gisagara ca rafa kiri mu bumanuko bw'intara ya gaza no mu micungararo yaco abanyapalestina bagera ku mirongo itanu bavanywe ku nguvu mu vyabo mu karere ka rafa mu ndwi irangiye antonio guteres yatangaje ko ibiriko biraba muri ako karere bigeramira kurushiriza ibikorwa vyo kwashikana imfashanyo kandi biriko vyunyura ibintu vyari bisanzwe bimeze nabi cyane guteres yatangaje ko muri ico gihe umugwi hamas urasa za roket udatora abasivire bategerezwa kubahirizwa no gukingirwa igihe cyose aho ari hose mu ntara ya gaza farani hake ikigega cy'umuvugizi w'umunyamahanga mukuru w'ishyirahamwe onu yatangaje ko atanga icya na kimwe kiri mu mutekano mu ntara ya gaza yavuze ko umunyamahanga mukuru w'ishyirahamwe onu Antonio guteres yoguteresi yasuye gusaba ko haba agahembwe bidatebye mu ngwano hagati ya israel n'abagwanyi b'umugwi Hamas kugira irabiriye ko gushikira ifashanyo abanyapalestina mu ntara ya gaza byongere bitume abantu bose bagizwe imbohe barekugwa faran Hak yatangaje ko antonio guteres yasavye ikibanza imfashanyo zinjiriramo mu karere ka rafa gusubira kugurugwa bidatevye kandi imfashanyo zishikira abanyagihugu bo muri ako karere ata naho muri ukraine perezida waho volodimir zelenski ejo ku munsi wa kabiri yasavye ibihugu vyo mu burengero bw'isi bishigikiye gihugu kugira ibigwanisho mu buryo bwihuta prezida zelenski yasavye ashimitse ibihugu vyo mu burengero bw'isi bishigikiye igihugu kugiha mu buryo bwihuta ibirwanisho n'ibikoho birasa indege z'ingwano drone na za missil ni mu gihe uburusiya bwakoze ibitero bishasha mu buraruko bushira ubuseruko bwa ukraine zelenski yabitangaje mu ijambo mwijambo ari arikumwe n'umushikiranganje ajejwe migenderanire wa leta za zaamerika antony blinken kumuwa mukuru wa ukraine kiev umushikiranganje ajejwe imigenderanire wa leta za zaameka antony blinken yatangaje ko perezida w'uburusiya ategerezwa kuriha amafaranga agenewe gusubira kubaka ivyo bwasambuye yavuze ko ari vyo amategeko mpuzamakungu ategekanya kandi ko ari vyo abanyagihugu ba ukraine bakwiriye ijambo yashikirije ari ku mugwa mukuru wa ukraine kieve blinken yavuze ko leta ya amerika ifisa ububasha bwo gufata amatungo y'uburusiya ari ku butaka bwa amerika ikayakoresha mu ntumbero yo gufashira gusubira kubaka Ukraine imbere yaho blinken yari yabwiye perezida wa ukirayini volodimiriza lenski ku imfashanyo y'igisirikare iri mu nzira igana igihugu uciwe burinkeni yongeye ko ko kongereya amerika yatanze uburyo bwo gufata amatungo y'uburusiya ari ku butaka bwa amerika radiyo izwi ndya amerika yi washington dis muhanda nyakubwiza makuru yo hirya no hino ku isi twabateguriye ngaha muri leta zunze bumwe za amerika perezida waho joe biden ejo kuwa kabiri atangaje ko ubushinwa budahiganwa mu buryo bwisunze amategeko mu bijanye n'ubudandaje perezida joe biden yabitangaje mu gihe leta yiwe yashikirije iyongerezwa rikomeye ry'amatagisi mu bidandazwa bivuye mu bushinwa nk'imodoka zikoresha umuyaga nkuba uvuye mu mabateri hamwe n'ikoreshwa mu guhingura ibintu vya elegtoronike perezida biden yavuze ko badashobora kureka ubushinwa ngo bwuzuza ibidandazwa vyabwo ku masoko ya amerika mu vyotuma amahinguriro akora imodoka ya amerika adashobora guhiganwa mu buryo amategeko President biden yabitangaje mu ijambo ya ejo wa kabiri i washington dc joe biden ejo yahikie kabiri yatangaje ayo matagisi mashasha azoba yerekeye ibidandazwa ubushinwa bushorera muri amerika vy'agaciro k'imiliyaridi 18 y'amadola bizobara biri mu ntumbero yo gukingira uburyo n'ingufu leta yiwe yashyize mu bisata bifitiye akamaro gakomeye cyane amerika tuve muri leta zunze ubumwe za amerika tuze mu karere ka afurika muri afurika yo mu burengero aho abagabo bitwaje ibigwanisho banyuruje abantu ijana na batanu uburaruko bushyire uburengero bwa nigeria mu ndwara irangiye batarondera kurihwa ingwati ahubwo nk'uko itorokanyizo ry'amakuru ryo mu bwongereza retaire ziribivuga basaba ibiganiro na leta ya Zamfara ibindi kuri iyi nkuru na eugene mukankuzi abo bagabo bari bafite imbunda bagabye igitero ku midugudu ya gora madomawa na jambuzu ahitwa biriningi magaji mu karere ka leta ya Zamfara mu ijoro ryo kwa gatanu batwara abaturage babarirwa muri mirongo bero muhammedi umugore we n'abana batatu na murumuna we bari mu bakuwe igora yavuze ko yahamagawe kuri telefone mu ijoro ryo kuwa gatandatu n'umuntu wavuze ko yagabye icyo gitero indi miryango ine nayo yakiriye telefone nk'izo ziyisaba kugeza ubutumwa kuri guverineri reyiteri zintiyabashije kuvugana na komiseri ushinzwe itangazamakuru muri leta ya zanfara manili kawura ngo agere icyo abivugaho cyakora mu itangazo ryo ku itariki ya cumi n'imwe ku kwezi kwa gatanu kabura enenzi abantu atavuze amazina yavuze ko barimo guhatiriza ngo habe imishyikirano n'uduco twashimusa abantu yavuze ko guverinoma ya leta yazanfara yanze ikiswe umugambi w'ubwumvikane mu mahoro n'amabandi utwo dutsiko tw'abantu turi inyuma naho muri irilande yo mu buraruko umucamanza mu gisagara cya Belfast yatangaje ko igice cy'itegeko ryerekeye irungiko ry'abimukira mu gihugu cy'u rwanda ritagira ishingiro kubera ritubahiriza agateka ka kazina muntu ibindi kuri iyi nkuru na oriyani tanga ishyaka kumusi wa mbere umucamanza wo mu gisagara ca belfast yavuze ko itegeko ry'igihugu c'ubwongereza ryo kwirukana abimukira barondere ubuhungiro mu bwongereza ritokurikizwa muri irland yo mu buraruko kubera igice caryo gihonyanga agateka kazina muntu umucamanza mukuru Michael Humphries yavuze ko itegeko gerekeye uburyo abimukira bafatwa mu gihe bari ko barasaba ubuhungiro mu bwongereza bitewe kubiri n'uburenganzira bwa kiremwamuntu ishyirahamwe ry’ubumwe bwa buraya nk'uko biri mu masezerano yiswe Good Friday Peace Agreement yafunditswe mu mwaka w'igihumbi kimwe amajeni na mirongo icyenda n'umunani umushikiranganje wa mbere w'ubwongereza rishi sunak yavuze ko leta igiye gusaba ko iyo ngingo y'umucamanza ihagarikwa itegeko ryabimukira rirakomeye mu mugambi wa sunak wo kurungika mu rwanda bamwe mu basaba ubuhungiro mu gihugu c'ubwongereza ntibiramenyekana neza ingaruka ingingo y'uwo mucamanza izogira kuri uwo mugambi wa sunak sunak yavuze ko iyo ngingo itazohagarika canke ngo icereze irungikwa ry'abaymukira mu rwanda guhera mu kwezi kw'indwi rado Washington DC ambasade ya leta zunzeubumwe za amerika muri tanzania yatangaje ko yugaye mu kiringo c'imisi ibiri bivuye ku bibazo vya internet bibandanya muri ico gihugu mw'itangazo ambasade ya amerika yavuze ko itazoba ikora ku itariki ejo ya na kane n'itariki yuno munsi ya 5 zuku kwezi kwa 5 yatangaje ko vyavuye ku bibazo vya interneti vyatewe n'insinga zikoreshwa mu guhanahana amakuru zicishwa munsi y'ibahari zacitse vyagize ingaruka ku bihugu vya tanzania kenya nibindi bihugu yo muri afrika yo mu buseruko na afurika yo mu bumanuko ambasade ya amerika yatangaje ko kubera ibibazo vya interinet birangwa mu gihugu cose ca tanzaniya yafashe ingingo yo kugara imirimo yayo mu kiringo c'imisi biri Mu kanya turajya mu karere k'ibihabigari by'afurika radiyo ijwi ry'amerika tugiye gukomeza ibiganiro byacu mu karere bya Afurika mu rwanda urukiko rukuru hejuru rwateye utwatsi ikirego cy'umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi cyasabaga kumuhanaguraho ubusembwa kugira ngo azabashe guhatana amatora y'umukuru w'igihugu ateganyijwe uyu mwaka inkuru ya erik bagira ubusa kigali yaba matre <inaudible> ntaganda yaba ndetse n'uhagarariye urwego rw'ubushinjacyaha mu rwanda bwana bonaventire rubee rwababurana nta ruhande rwagaragaye mu isomwa ry'icyemezo ku kirego nta ganda yatanze asaba ihanagurwabusembwa matre ntaganda yatanze icyo kirego mu mugambi wo gushaka guhatanira umwanya w'umukuru w'igihugu mu matora ateganyijwe y' umwaka inteko iburanisha ikuriwe na bwano jean piere haba yabanje kwibutsa imiterere y'urubanza yibukije ko maitre ntaganda usaba guhanagurwaho ubusembwa mu bihumbi bibiri na cumi urukiko rukuru rwamuhamije ibyaha byo kuvutsa igihugu umudendezo gukurura amacakubiri no gukora imyigaragara iganjye inyuranije n'amategeko

abaperezida w'ishyaka ntaho bihuriye na perezida fondateri wa pesi mbera kuri wani arishinze mu bindi bushinjacyaha buvuga harimo ko metre ntaganda atishyuriye ku gihe ihazabu yaciwe buvuga ko icyo gihano cyashaje mu bihumbi bibiri na makumyabiri bityo ko yategereza imyaka icumi imbere akazabona gusa bihanagurwa busembwa metre ntaganda akavuga ko yibwirije nubwo icyo gihano cyashaje yishyuye ayo mafaranga muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane ndetse nayigarama ry'urubanza akavuga ko ntacyagombye kubuza urukiko rukuru kumuhanaguraho ibisembu kuko yujuje ibisabwa urukiko rukuru rwafashe umwanya rusesengura ibivugwa n'impande zombi rushingiye ku mategeko rwavuze ko metre ntaganda atatanze aho yaciwe mu gihe cy'imyaka ibiri cyari giteganyijwe n'amategeko igihano kirinda gisaza rwavuze ko ikirigo cya metre ntaganda gisaba kumuhanaguraho ibis sembwa kitakiriwe kuko atubahirije ibiteganywa n'amategeko rwavuze ko amafaranga ibihumbi jana byinshyu yabyibwirije naho bigaragara ko ari hazabu ingana n'ibihumbi ijana na bitanu na magana ani mirongo itanu yaciwe n'urukiko ku kirebana n'amagarama y'urubanza ngana n'amafaranga agira mu bihumbi mirongo cyenda urukiko rwanzuye uru ko ahoanyine ibyakozwe mu rubanza yaburanagamo n'ubushinjacyaha twahamagaye matre naganda tumubaza uko yakiriye iki cyemezo cy'urukiko kubyakira nyine se tuzi ingoma fpr tuzi ko ubutegetsi bwa paul kagame bukora twari gukora ibidakurikije amategeko kuri fpr ni ibisanzwe natwe tubona ko nyine nicyo gihugu turimo sinigihe nabitekereza ko ushobora kubona icyemezo cyiza kivuye ku bucamanza bw'u rwanda wabonye ko rwose ntigeze ntuhagera kubera ko n'ubundi narinzi ikizava nuriya rubanza nkuko naruburanye ku itariki ya cumi Icyakora uyu munyapolitike igakomeza gushimangira ko ibyemezo nk'ibi bitazaba umwanya wo kumukura mu murongo yatangiye ntabwo gahunda z'umunyapolitike zirangira ko habaye ikibazo nk'icyo ngicyo icyo ngicyo navuga ko hari igihe cyagiye umuntu afata urugendo hanyuma agahura n'ingorane ariko izo ngorane ntabwo zimubuza gukomeza urugendo maze imyaka mirongo itatu n'itatu muri politiki ihura n'ibizazane nk'ibyo ngibyo icyo ni kimwe mu bizazane birenga igihumbi nahuye nabyo ariko nyuma y'imyaka mirongo itatu n'itatu nakomeje politiki kandi n'ubundi nacyo ibi rero ntabwo byanca intege urugamba ahubwo ubungubu niho rukomeye ahubwo fpr ntikenyere maze duhangane kandi nzi neza ko rwose fpr zatsindwa kuko na fpr yibona ni uko yigeze nka metre bernard ntagande ariyongera ku muyobozi w'ishyaka darufa umurinzi madamu victoire Ingabire umuhoza nawe uherutse gutanga ikirego nk'iki inkiko z'u rwanda zikagitera utwatsi uyu we yayobotse inkiko za afurika yiburasirazuba ngo zimuhe ubutabera metre ntagande nawe akavuga ko bishoboka ko yazayoboka izo nzira akabagira ubusazwe irya amerika i kigali tunyarukire noneho muri congo abagore makumyabiri n'umunani bahunze imirwano yo muri tere ya rutsuru na nyiragongo bashinja abarwanyi ba wazanindo n'umutwe wama m23 ko babafashe ku ngufu mu ntangiriro z'iki cyumweru abo bagore basobanura ko ibyo byabaye ubwo bari bagiye gushaka ibibatunga baturutse mu nkambi ya kanyarutinya na dom bosico ziri hafi y'umuji wa goma jimmy shukran bakomera abahnkuru ni abagore biganjemo abo mu kigero cy'imyaka iri hagati ya makumyabiri n'umunani na mirongo itandatu baganiriye na radiyo ijwi ry'amerika binyuze ku ishyirahamwe ryita ku bagore n'abana bahuye n'ihohoterwa iryo ari ryo ryose fagufi rikorera mu iterefari ya nyiragongo mu burasirazuba bwa kongo umubare hafi ya wose ugizwe n'abahunze baturutse muri gurupe ya rugari mu iterefari ya rucuru abandi muri komine ya kibumba mu iterefari ya nyiragongo bacumbikiwe mu nkambi y'akanyaruhsinya na dom abavuganye n'ijwi ry'amerika bemeza ko impamvu bafatwa ku ngufu ari ukubera ubuzima butameze neza mu nkambi z'impunzi ibyo bikabatera gusubira iyo baturutse mu gushakisha ibibatunga bo n'imiryango yabo kubera impamvu z'umutekano aba bahisemo kuganira n'ijwi ry'amerika bativuza amazina umwe muri bo yatangiye atubwira uko byamugendekeye ubwo inzara yaradukubise hano mu kambi ka nyarukinya tubaga ubwo turagenda njya gushakisha hirya mu rugo twageze mu binyandaro ubwo tuba dutatanya tubona abasirikare baba bahetse imbunda baba bambaye ibipema ubwo bamaze kudutatanya iyo buri muntu yagiye araje aragenda ukwe bari kumwirukangaho ubwo gisigariye. bangorera nabi baramviyoye ko bose bagiye barirukanga bariri ariko abafata banari kubagirira nabi bose ko ni benshi cyane undi mugore twavuganye we yafashwe ku ngufu n'abasirikare babiri ariko atabashije kumenya amasura yabo aba bagore bavuga ko abo basirikare bari bitwikiriye imyenda mu maso amagambo batangiye kumbwira baramwe amwembe se mwahonze iki kuva mwarahonze mukamutarabaye no ngo tubane uzaje uragarukino tuzajya turamuharibishya kugeza igice muzagarukire no mu natwe ubwo bangurira bya mvura mbi baramvashe kukingufu barambaga ubwo rero barangije baravuga ngo genda ariko ni muzagaruka ni muzajya muragaruka tuzabica abagufashe ku ngufu bari bangaye babiri uyu yongeraho kuba abanje kumukubita kuko uwatindaga kwemera gukoreshwa imibonano mpuzabitsina ku ngufu yahitaga yicwa avuga ko abahohotewe bafashwe ku ngufu bakanakubitwa ndetse abandi muri bo bagakorerwa iyicarubozo. bozo ubwo bageraga muri utwo duce tuyobowe n'iyo mitwe Yafashe iminota myinshi kubera ko bwari bwije ariko baravuze ngo byanga bikunda kugira ngo tukwice no kugira tugukoresha byamvura mbi icyo wahita munika mbona kunyica. kugira ngo bakore ibyo barakora barangize ngende mbitamo ibyo barakora nuko barangije barandeka ndamanuka ndaza ngiyo buke mu gitondo mburumubwira neza angira ku moto ndaza nyuma yo gufatwa ku ngufu aba bagore bavuga ko bagiye bahura n'ingaruka zikomeye cyane zirimo nko kugira ipfunwe no kutongera kwiyakira neza muri sosiyete cyane ko ari impunzi inarapfuye niyo atasinara anjana ngera mu rugo ndavuga ngo ndahera he kugamba ndavuga ko ntagende muzima ikibazo cyamfashe ni igiki uburwayi bundurutse kuko kugira ngo ndembe guca ngo arebe uko abana banzunguye ngo aguca ko umuntu ari hano ndavuga naturuka hehe mwaba bana kugira ngo mvuge ngo ndafashwe n'ungana nawe n'ungana na n'ungana nawe ndahora muntu haragenda harabora uku kuguru ku bino harabora tukubora unoje kwituma hari amaraso hari amashyira byose bikaza ibindi bibazo bikomeye aba bagore babwijwe irya amerika ko bahuye nabyo birimo nko kubura ubuvuzi bufatika kubera ko aho bari ari benshi cyane bamaze ku nzambaguzi ikizaza kirasohoka ubu biba ngombwa basanga cyarahariye ibitse barahopera bagikuramo bamaze kugikuramo ubwo ni bwo buzima bwo ndimo bubi ubwo ndikirema kiri aho ndacyo nihaga ubwo ni ukwicaraho ngo ajya ku bushake bw'imana imana umfungure ngo abonagane aganira n'ijwi ry'amerika madamu libera tarubumba buratwa ukuriye ishyirahamwe ryita ku bagore bahunze bahuye n'ihohoterwa baba mu nkambi zitandukanye yemeza ko imibare y'aba bagore bahohoterwa yiyongeye cyane ariko ni benshi cyane kugeza n'ubu ntabwo ntoyihamya ndayifite ariko ntabyihamije niyo mfite mbere ko mu mwaka gutambutse kugeza n'ubu tukareba yuko imibare yabaye myinshi cyane nko muri iyi minsi bari guhoterwa cyane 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 bari gushaka ibiryo kandi muri iyi minsi ihohoterwa ry'abagore nta rwanda rw'umunsi umwe uri kumuhotera noneho bari batatu batatungabane turi kwibaza niba ari iki twabuze aba bagore bavuga ko bafashwe ku ngufu n'imitwe ya lendo ndetse na emu makumyabiri na gatatu bisobanura ko ari iyoboye uduce bahohotewemo ariko ubuyobozi bw'iyi mitwe bushinjwa kuba yarakoze ayo marorerwa bwamaganira kure ibivugwa nabo kazi ahubwo izo mpande zombi m 23 na wazalendo zitana ba mwana kuri iki kibazo ubuyobozi bw'umutwe wa m 23 bavuga ko ari abasirikare ba wazalendo na fardes bafata babagore bagore ku nguvu wazalendo nayo ivuga ko ari m 23 ikora ayo marorerwa cyane ko ari ishyirwa mu majwi n'abaharanira uburenganzira bwa muntu muri repubulika ya ya kongo mu kwezi kwa gatatu ymwaka amashyirahamwe harania ubur nzira bw'umwana n'umugore yasohoye raporo yemeza ko kuvaho intambara zuburiye muri repubulika demokarasi ya congo abagore ibihumbi makumyabiri na bitanu bamaze gufatwa ku ngufu abandi bihumbi mirongo itanu bakaba barakozwe n'ibikorwa by'ihohoterwa bitandukanye aya hamwe akomeje guterwa impungenge n'ihohoterwa cyane rishingiye ku gitsina rikorerwa abagore mu burasirazuba bwa kongo kuva ho imirwano yuburiye ni ibyaha birirwa imitwe yitwaje ntwari ikorera mu burasirazuba ijwi igoma mu burundi ibura rya lisansi nibikomokaho bishobora kubangamira ireme ry'uburezi mu gihugu urunani rw'amashyirahamwe aharanira indero kanavera kuri bose bafashe bige rutangaza ko ikibazo cy'ibura rya risansi cyatangiye kugira ingaruka zikomeye ku banyeshuri n'abigisha mu kiganiro cihariye abarongoye ubwo runani bahaye ijwi ry'amerika bavuga ko ico kibazo gishobora gukora mu nkokora igabanuka ry'ubumenyi mu mashure gashirahamwe kasiye icegera c'uwurongoye ubwo runani bafashe bige avuga ko ico kibazo babona ko cafashe iyindi ntera na canecane ku mwana w'umunyeshuri adafise ayandi mikoro turabona yuko hari ikibazo kiri ko ingorane harahetse iyi minsi ikeye byo kwiyunguruza bigorana abanyeshuri bamwe bagiye kororera amabisi bagacikwa abandi bafashe inzira yo kugenda n'amaguru umugabo ukaba usanga uyu mwanya wo kugenda n'amaguru uratuma umwanya ugabanuka wo kwiga kuko uriya mwana ari uyu mugore aba bizeye ayo tugihumbi n'amajana abiri bwamuhaye nko kugenda n'ukugaruka uzasangabira mu canganiye ikindi ayo mashyirahamwe ashingira ko avuga ko kubura uko abanyeshuri biyunguruza byafashe iyindi ntera agashyirahamwe avuga ko ari igiti gica abana bajya ku ishuri babona mu mabarabara bari ko baragenda n'amaguru aho bashika ku ishuri barushye cyane ku buryo n'iyo bashyiteye mu ishuri batabasha gukurikirana ibyigwa neza si abanyeshuri gusa haba afite isuku nk'uko babibwiye ijuju amerika banavuga ko n'abarimu bava kure nabo bafite icyo kibazo aho usanga umwigisha nawe yashyitse ku ishuri yacerewe ibyo tubivuga ku banyeshuri ni ku biyigisha nicyo kimwe kuko uburyo bwo kumwiguriza ni nka bumwe ubu nyine yashyiga ku ishuri yarushye hanyuma kandi ukagira n'umwitwaririko ukavuka mushyiramo mu kazi yari asanzwe akora kuri ivyo bibazo byose abakunzi b'ijwi ryaamerika bazindukiye ku gituro c'amabisi giherereye mu ruziba iri muri komine ya muha iri mu ntara ya bujumbura aho bavyiboneye ko ataragaseseshwa ari umuri hari mu gitondo ca kare hatonze abantu batandukanye barimwo n'abanyeshure bari bamaze kwihebura ko batari buronka imodoka benshi muri abo bari bamaze gucerwa kuko hari abinjira guhera isaha cumi na zibiri n'igice gushika isaha imwe n'igice za mu gitondo kandi bamwe baja mu bice bitandukanye bigize igisaga aho harimwo abana biga mu mwaka w'icenda mu wi cumi na rimwe no mu wi cumi na kabiri muri abo abakunzi b'ijwi rya amerika babonye hari abari bagiye kwiga mu buterere bavuye ngaho muruziba ni ukuvuga ko barengana komine zibiri ari zo muhana mu kaza kugira ngo bashike ku ishure bisigura ko bafate bisi zibiri imwe imugeza muri centreville akarondera iyindi imujana mu buterere baba baja mu gisagara canke abaharenga bavuga ko hari igihe basubira inyuma kuko bitashoboka ko bagiye ndanamaguru ku birometero birenga hafi mirongo ibiri abandi baba bagiye kwiga mu kanyosha hari abahitamwo kugenda n'amaguru bavuye ngaho mu ruziba ariko bakavuga ko n'abari kure cane bashika barushe cane bamwe muri abo twaganiriye babisigura mu mvugo yuzuye agahinda igituma turi ngaha niuko twabuze ikintu gitunguruza mugenda muri babiri cyanke ume muri babiri n'ibihumbi bitandatu amakinga nituba tugifatayou nawe nyene aca duza babonye igitaro caduzae twinjiratwinjira samoy na kenzi ee twa budkidutwara ku ishure niyo mpamvu turi ngaha obya ikindi basigura nuko bafise ubwoba ko bashobora kuyoberwa kuko niyo bacerewe batabasubiriramwo uretse kwimura ivyigwa kuri bagenzi babo bashitse kareikintu momba gose uko ivyo bababitse nanje ntavyo namba nditse nubwo nimura ku bandi banyeshuri batayie iihyishaariho uko dashobora gusanga n'amaentergasiyo yaheze asangurahome ikihugi k'imbanguku agifite nka saa tatu urumva gushaka saa tatu baba batanguye byinshi kubera nk'aho abo muri cyenda batangura siyeri n'intuza urumva baba bamaze kwiga byinshi rero urumva bamaze guhomba byinshi abo bana b'abanyeshuri nabo basaba ko bokoroherezwa iyo hagenze kwinjizwa aha mu mabisi aba yabonetse nk'uko byakogwa kera kuko banigana n'abandi ugasanga barasigaye bikabaviramo gusiba ishure rero muri nk'uko azajya ari bimeze ကျွန်တော်ကသံဃာတော်ဘုန်းဘုရားကိုစံပုဒ်ရောကဗျာတိုက် टाइप ပို့တာရှိောက်ကကျိုးစေဇာတူဆာမဒ္ဓဝါစမအခုရခချိုသီပိတော်ရကန်ကိုရှိောက်ကကျိုး hari n'abarezi batashimye ko amajwi yabo yumvikana kuri mikoro z'abakunzi b'ijwi ry'amerika nabo kandi he bemeza ko muri kino gihe kwiyunguruza bigoye na cyane cyane ku banyeshuri bishobora gutuma umwembe uganuka abo bigisha haba basigura ko hari aho bakoresha ibibazo ku byo abana batabashije gukurikirana bakabona ko hari icyahindutse nabo bakavuga ko bibateye impungenge terive ndayishimiye ijwi Amerika. radiyo ijwi ry'amerika noneho ikiganiro americana ku byaranze amerika mu bihe byahise no mu bihe tugezemo mugitegurirwa kandi mukagezwaho na thomas neza ku itariki ya cumi na gatanu y'ukwa gatanu igihumbi magana umunani perezida wa kabiri wa leta zunze ubumwe za amerika john adams yandikiye ibaruwa minisiteri n'ibigo bya guverinoma yo ku rwego rw'igihugu abategeka kwimukira mu mugongo k'urumushya washington district of columbia dc mu magambo ahinnye nibyo turebera hamwe muri make cyane ikaze mu kiganiro amerika ntabwo leta zunze ubumwe za amerika imaze kubona ubwigenge mu gihumbi magana arindwi na mirongo irindwi na gatandatu yagize imirwa mikuru umunani inyuranye no mu bihe bitandukanye mbere ya dc iyo mijyi ni York city yo muri leta ya New York, Trenton na Princeton muri leta ya New Jersey, anapolisi na baltimore muri leta ya Maryland meriland York, lancaster na philadelphia muri leta ya Pennsylvania aha hose ni mu burasirazuba bw'igihugu washington dc yashinzwe n'itegeko ryitwa residence ku itariki ya cumi na gatandatu y'ukwa karindwi igihumbi magana arindwi na mirongo cyenda ku butaka guverinoma yo ku rwego rw'igihugu yahawe na leta ya meriland n'iya virijiniya kuko washington dc nyine yari itarubakwa iri tegeko ryashinze philadelphia kuba umurwa mukuru w'agateganyo ni ukuvuga icyicaro cya guverinoma yo ku rwego rw'igihugu cy'agateganyo mu gihe cy'imyaka icumi perezida wa mbere wa leta zunze ubumwe za amerika george washington niwe ubwe wahisemo aho umurwa mukuru mushya kandi uhoraho wubatse hari ishyamba ingoro y'umukuru w'igihugu White House yatangiye kubakwa mu gihumbi magana arindwi na mirongo icyenda na kabiri perezida Adams n'umuryango we bayimukiyemo itararangira kubakwa neza mu kwezi kwa cumi na kumwe igihumbi magana umunani kapitori ingoro ya kongeresi ni ukuvuga inteko ishinga amategeko yatangiye kubakwa mu gihumbi magana arindwi na mirongo icyenda na gatatu kongeresi ni urukiko rw'ikirenga bayigiyemo bwa mbere nayo itaruzura neza mu kwa cumi na kumwe igihumbi magana umunani urukiko rw'ikirenga rwarahacumbitse kugira narwo rwiboneye ingoro ihoraho yarwo bwite yatangiye kubakwa mu gihumbi cyenda na mirongo itatu na kabiri iragira mu gihumbi magana cyenda na mirongo itatu na gatanu aribwo rero rwayimukiyemo izwi ry'amerika perezida John Adams yahaye guverinoma ukwezi kumwe ni ukuvuga bitarenze itariki ya cumi na gatanu y'ukwa gatandatu igihumbi magana umunani kugira ngo iba yarangije kwimukira mu murwa mukuru uhoraho washington dc philadelphia yerekeye aho kuba umurwa mukuru wa leta zunze ubumwe za amerika burundu guhera ku itariki ya cumi n'imwe y'ukwa gatandatu igihumbi magana umunani ubwo guverinoma yimukaga leta zunze ubumwe za amerika yari igizwe na leta cumi n'esheshatu minisiteri hano bita departement za reshanu iy'ububanyi n'amahanga iy'imari ya leta iy'intambara yaje kuba inyingabo z'igihugu iy'ubutabera n'iy'ingabo zirwanira mu mazi n'evi yaje kwinjira mu y'ingabo z'igihugu zamaze imyaka irengaho gato mirongo itanu n'icyenda ari zo zonyine gusa ziriho uko ari eshanu kongresi yashinze iya gatandatu y’ubutegetsi bw'igihugu mu gihumbi magana umunani na mirongo ine n'icyenda mu gihumbi magana umunani guverinoma yimukiye i washington dc ifite abakozi ijana na makumyabiri na batanu bonyine gusa uko imyaka yagiye isimburana igihugu nacyo cyagiye cyaguka ubu gifite leta mirongo itanu departo mazari ubu ni cumi n'eshanu umubare w'abakozi nawo wariyongereye cyane muri iki gihe baragera hafi kuri miliyoni eshatu Nshuti zacu ikiganiro americana cy'umunsi ntabwo gihumurije mbashimiye ko mwagiteze amatwi mugire umunsi mwiza mwari kumwe na thomas Kamirindi irindi murakarama icyo cyari ikiganiro americana ku byaranze Amerika mu bihe byahise no mu bihe tugezemo Nshuti mu duteze amatwi aha niho dusoreje amakuru yacu yo kuri iyi saha ibiganiro byari bihagarariwe na frederike mpfundikije na ataha ntiwashyize hamwe amajwi kuri mikoro mwari kumwe nanjye eugenia mukankusi ndabashimira mwese ko mwahisemo gukurikira radiyo yanyu ijwi rya amerika nshimira na bagenzi bagi bose bamfashije gutegurira amakuru no kuyabagezaho ndabifurize amahoro n'amahirwe mugire ibihe byiza